Hi, David, fi enw fi, dwi'n gweithio i Shelter Cymru, a dwi'n mynd i siarad amdan pam mae cartref yn bwysig. Mae'n rhywle saff i ni gallu gwario ein amser. Hefyd, mae'n lot o resymau sydd ar y bwrdd yma, mae pobl wedi bod yn rhoi fyny, yn disgrifio pam mae cartref yn bwysig, so pethau fel space i gwario efo cariad, lle i fod yn hapus, a teimlo cyfforddus, a teimlo saff hefyd. So, mae'n pwysig iawn i ni pwysio amdan i wneud tai yn well i bobl, a i ni teimlo mwy o pethau fel hyn.